Soe nan? Rahma. Marhama. Jadi, na pernah tom jak sikula awai? Na. Na, ék sampai glah padum? Glah lhèe. Sampai glah lhèe SD? Na galak lom jak sikula inoe? Galak jak beuet. Oh, galak jak beuet. Jadi meunyoe jak beuet bak dayah, tem? Tem. Hana klik-klik enteuk meunyoe trok bak dayah? Hana. Hana. Pakon galak jak beuet daripada jak sikula? Hawa aku jak, jeuet ayat seumayang. Nak jeuet ayat seumayang. Kemudian jeuet baca Quran. Berarti meunyoe memang untuk jak beuet, daripada jak sikula, berarti galak jak beuet, ha? Jadi lawét nyoe inoe rumoh inoe hana jak-jak saho? Hana. Jadi meu'en inoe rumoh? Berarti nyoe salah satu aneuk miet cacat fisik di Dusun Matang Teungoh, Desa Painadin. Di Matang Pudeng, kondisi sangat memprihatinkan. Jadi, hanya mengecap sekolah hanya sampai kelas 3 SD. Lheueh nyan karena ureueng chik hana mampu membiayai, sehingga hana lé ka putus sekolah. Dan jinoe Marhamah sangat ingin untuk melanjutkan pendidikan bak dayah.